Parhyangan ngukur bangké. Pertama dipulaki, nika ada sejarahné. Ida Raja Bali duké nguni nangun brata di dangun yoga di Pura Pulaki, nyakupang lima, kéng. Waduh, Pakulun Paduka Betara. Sané malingga-malinggi niki, titiang nunas paican Betara. Wah, baru dah api tepukin. Wah, tuak. Kena gidat raja. Aduh, aki, aki, baru semaka batu. Uli ditu madan batu aki. Anak gugur deh, gugur deh, anak ulit-ulit. Anggap magadang. Makanya di batu aki itu magenep jenis aki ada. Dengan ada batu aki Pulaki itu batu aki kelas rendah, itu kelas paling tinggi. Ada Kresna Dana, celebung Pulaki adané. Ada batu badar Pulaki, misi campuran emas. Ini bu mengatakan masih dagang bakso, dagang mie ayam, bu bilang, bu. Terus ada campuran gitu. Makanya di batu-batu di Bali itu ngelah laku sih. Yén demen ngubuk céléng, mirah banyu anggo. Banyak mokoh céléng. Itu mirah banyu anggo. Yén demen madagang, banyak lain sekarang nih. Bangsing anggo. Bangsing, bangsing. Ah, bangsing anggon gitu. Yén makeneh ngalih kurenan, mirah Kusuma Dewi anggo. Bila di Jakarta, makala ada batu magenep. Pada batu dadi anggon ngalih gaé. Batu kancing. Ada batu sing nyidang ngalih gaé, batu ginjal. Ada batu bisa ngaé ulung, batu belik. Nah, né bocahné. Iraga ané batu kéngkén kalalih. Nak idup iragané anak cara batu. Yén sing lablab, koné sing lebeng-lebeng, bisa masih idupé cara batu, diastun lablab tetep sing lebeng-lebeng. Makanya ketika naké ngorang pidan Sang Darma Wangsa, yang man kenal ya idup pidan. Makelo. Pura-pura ada aja. Tumben di perginé jero penyiar radio, bunguté misi mik mendekat kéné. Jero kepasilan bunguté. Duk pidan Ida Sang Darma Wangsa ke tengah alasé. Takonina kén Ida Betara Darma. Hai kau Darma Wangsa, hai kau Panca Pandawa, hai kau Bima, hai kau Arjuna. Yang pas di belakang nih, yang Nakula. Nah, kula-kula majeneng lah udah tuh. Yang di belakang nih, hai kau siapa nama aku Nakula Batara. Kaketong. Nah, kula-kula majeneng jelema lah kai. Makanya Nakula dia. Wah, uga nika takon. Apa yang kau bisa jawab dari pertanyaanku, maka akan kuberikan kau minum air ini. Wah, tidak. Begitu begini. Nah, si singa semua. Saya kena mati-mati aku deh tongosin tuh. Kira-kira kena di Bali, nyamané seken mati sing dengokina gitu. Betawangé tuh mati kali hidup, cek tutuga masih. Benyaman lo dumai be mati seken dengokina sing. Tiang bedan gitu, nyaman lo dumai ajak luung, ajak bareng-bareng masuk, mati dengokin, cek sigog san. Gimana es teh? Jeng luung ngapa ditu jangan apa es teh gitu. Kok nyengin pipet dia langsung. Just tuh, nggih, sehat. Nggih. Kencing lancar. Lalu pecalang, mulai cager-cager, pecalang itu logoné, bocah kali tiang bir Singaraja di belakang. Luung sané pecalangé mulut celang iraga celing harus tetap teguh. Makanya mangkin sekenang sané hidup di Bali, nah karena di Bali mangkin, oh, bolak-balik. Mau balik ke kengken, busan betepukin. Tiang liwat di jalané nepukin anak ngaba cicing, nandan cicing di jalan. Cicingné dandan, kurené lébang. Mau balik kuminé tadi. Yén jaman pidan cicingé melébang, kurenan panak medandan. Jadi cicing metegul. Cicing nika alarm, élingang, nak kenapa nak Bali pidan ngubuh cicing? Di Buleleng kenapa setiap orang dekat disebut dengan cicing? Karena cicing artinya paek. Binatang yang paling dekat dengan manusia disebut dengan cicing. Ané paling paek, Sang Darma Wangsa ke swargan, cicing ngadang. Sing alu ngadang. Cicing. Makanya cicing nika adalah buron yang paling dekat dengan manusia. Ajak ke pules bani cicing. Bang adan cicing Guna Jaya Paksa Tekyul. Cicing adané Guna. Panakné Blotong ada. Balik-balik Guna. Yén pidan anaké di Bali ngubuh cicing melebang karena cicing dadi alarm. Pules ané ngelang cicing di kamar. Ané cicingé bongok. Oh, tamu teka, tamu. Asal begitu kok ngaji tamu teka. Asal be nak tawang keluarga. Lén munyi cicingé. Wéh, wéh. Bendo kan. Tamu nyama begitu. Asal be sandikala cicingé krauk-krauk, tu ciri nak bisa ngeliak, élingang. Asal be sandikala cicingé krauk-krauk, sandikala jam 6.30 krauk-krauk, nak bisa ngeliak teka ngirim cetik bebai desti bepasangan. Itu munyin balian ya. Biarpun dia gagal, niki munyin balian nih. Ya asal be sandikala. Cicing kan betul. Kebayang ada nak milu ngeliak ke makala pidan ada satu raksasa Hiranyakasipu sing mati lemah, sing mati peteng, sandikala matiné. Betén cacapan umah, maka nak Bali mabesen nak tua pidan. Yan dong ngoyong betén cacapan umah, bahaya. Yén ulung genténgé nasi kena. Yén peteng né nak peteng jam 9.30, kena makin ngereh. Nak nguruk ngeliak. Yén nak mati lén munyiné. Semua di ambulan betul. Tapi yén cicing nyebrang jalan, truk teka lén munyiné. Cicing tampling motor. Makanya nak begenep munyi cicing, nak apa munyi buron tuh, jujur. Sing orang itu ada munyi cicing, makanya jani. Ampura. Hati-hati kita di pura mangkin nunas doa lan bareng-bareng. Kenapa? Dunia di Bali ini banyak, banyak masalah. Dunia persekeburan sedang tidak baik-baik saja. Yén pidan nak mamitra, sudah nawang, yén jani di Bali nak mamitra, toké ngetawang. Celep di kamaré. Buka baju kali penginapan, toké pasti ngetarang. Ngintip tokéné sambil di dhuwur longané kéné. Srep, srep. Lagi bagian. Beda, beda. Beda, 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 beda. Bang Po. Bang Po. Tokéné memunyi. Po. Bin Po. Asal sing bang-bangem gedé tokéné. Dongkang ajak katak di muka penginapan, di muka pintuné kéné, metakon pang kuda maan, tapi bahasa dongkang manggo. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Nah, iya metakon pang kuda maan gitu. Nah, bahasa dongkang, bahasa katak, ada unyung ngelah isyarat tuh. Gugu deh, gugu deh pokoknya. Uluk-uluk kan sih tadi petani tadi. Wah, kalau nak memunyi-munyi ya pidan nak mati, guak, kena munyi. Guak, guak, nak mati. Ya nak beling, lepuk. Sekali. Makanya ya nak beling, nak tua, beling. Lén munyin lepuké. Pok. Pok. Itu ya nak becenik, bajang. Klepuk. Klepuk. Nah, memunyin buron sama dengan munyin ibu nawang buaya. Munyin buaya kéngkén. Tergantung buaya darat apa buaya air. Makanya nak buaya nika patuh. Yang membedakan antara buaya air dengan buaya darat, ngamahné deh. Yén buaya air, kéné ngamahné. Yén buaya darat, kéné ngamahné. Anak tuh ké bedané, uli ngamahné bedané, bentuk bungutné patuh. Amuné bakal uluk-uluk nyamé di darat. Né antara kiap ajak saruné, itu ibu ké boleh dagang payu. Kebalih man tuh. Iya, iya, iya. Ada lihat setengah jadi. Oh, halo, Celuluk. Apa kabarmu hari ini? Bersama saya Gede Prama di sini. Perlu Celuluké bandar bocahné pang sing awak kok nyakitin pisaga. Nah, yang penting mangkin semeton titiang sareng sami, titiang saking Universitas Mahasaraswati, tetujoné ngayah napi bukan hanya menghibur seperti biasa, tetapi minimal memberikan edukasi dan pendidikan. Karena tujuan iraga hidup pocol dadi jelema, yén iraga ngelah guna kéwala sing nganggo. Pocol iraga dadi jelema ngelah guna sing misi ilmu pengetahuan. Sang Hyang Aji Saraswati sebagai bentuk ilmu pengetahuan. Pocol iraga ngelah guna ngelah pengetahuan, tetapi tidak bisa berguna bagi masyarakat dan berfungsi bagi khalayak umum, tidak akan bermanfaat pada masyarakat. Marilah kita bangun bersama-sama melalui air aliran sungai suci, melalui ajaran Saraswati, melalui Yayasan Maha Saraswati, kita membangun bersama peradaban masyarakat di Buleleng khususnya. Ngiring sareng-sareng madué pianak, madué oka, pang nyak duweg cara tiang jeg ka Saraswati, fakultas magenep ada. Fakultas Aqua ada. Nah, betul ini, betul ini. Nah. Mungkin cuman semua mungkin, oh. Kremasi, ya. Tahu-tahu sih. Bersekan cuman semua balik gini. Liak! Ada liak yang mau ditekan. Nggih, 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 nggih. Nah, nah, nah. Bu aman, bu aman. Nggih, aman, aman, aman. Sudah hidup kembali ya? Ya, ya. Hidup Spanyol. Selaku wénten titiang. Ini tukang undangé keliak sih suka ngamadun. Montok gedén balung tukang undangé. Nah, mumpung nyo teka, ajak seudang calonarangé gitu. Ternyata binamuné melaib tuh. Mobil nak gulug-gulug. Iraga berpikir mana pesu, adi suweng guminé tuh. Itu bangkéné nak ya metegen, ya happy-happy kok ditutup tuh. Ya metegen, ya tutup, ya man pipis, ya minggir, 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 mangkin hati-hati, yang penting dari Padangnya minggir, pasti garang sumur. Oh, dia nak berpikir udah tuni, nak tuni, nak boksan penontonnya bikin jelakone. Ternyata binan bunga hilang. Nggih, nggih, nggih. Niki calonarang sampai jam 8 pagi niki. Wih, tiang jujur niki ngapa orang lo belum putus niki. Duk, duk. Coba kau minjem segala jenis dia akan turun. Jangan di sini kalau gitu, aku orang mau nonton. Nah, nah, nah. Satu ya. Iya, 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 iya. Rame pemedeke dulu. Waduh, nek modus bulan depan. Terus mudik lebaran aja. Wah, ini mara teka nak suwe lucu-lucu nih. Wah, diulangin besemutan bungut di paling lucu nih. Benak mudia kok nak mati kok duduk kan saya lucu. Coba dini ngoyong ini nepukin dulu. Kira aku bangunnya mang gulu-gulu tuh kayak mangkune buka dulu. Bisa kira mone ulu-ulu ke jabang kini ayo tekene berdiri tuh. Nah, nah, si kengken, si kengken. Yang penting setiap tahun Astungkara Maha Saraswati dapat murid yang banyak, dapat mahasiswa yang banyak. Setiap tahun kita akan bisa ngaturang ngayah kembali ke masyarakat. Ngayah niki bukan maju-majuan, eh. Niki ngayah niki adalah pengembalian bentuk dari konsep Tridharma perguruan tinggi, pendidikan, penelitian, dan pengabdian kepada masyarakat. Bagaimana kita mendidik generasi kita yang jelas, ngajahin pang uli sing bisa, pang dadi bisa, suba bisa, pang dadi dueg, dueg bergaul, dueg ngalih gaé, dueg menyama beraya, berguna untuk masyarakat. Itu ada tujuannya. Pak, kalau iya, sudah, sudah. Terus, terus. Jadi ini apa nih? Takon bedongangnya berapa dapat? Berapa dapat? Ya, Lihat matane. Ibu rame ya marah besu. Berarti ngap? Ya, apa aja. Ini apal baton juga. Adi, Pak. Pak, itu awas sih. Adi, Bapak, Bapak. Ampura, Pak. Yo, Bapak, Bapak, kok gagal. Bapak ini sing menghadiri. Yo, misi menghadiri, banyak keluarga cangé sing hadir, cai. Karena beli beraya terus ngoreng, nopeng, sing menghadiri pelantikan kekawanan, kawan. Oh, mau melantik? Selamat ya. Oh, selamat, Pak. Melantik dicari, dicari, melantik. Tadi dicari. Di Bekasi, Pak. Sing, Pak. Oh, cai, patuh, patuh, gagal. Pesen jas. Eh, sing malu, Cing. Coba mau kudo aja dua, Cing. Oh, iya, nggak mau pesen jas. Sing. Ya, kan mau pesen jas. Ci masih mau pesen jas, eh. Makanya yang ningali ci mau kudo ini ingat ya. Ini gagal di wakil bupati, ci gagal di kadus. Asal potongan, asal potongan botak-botak ini mulu gagal. Ini ketika metek, ketika metek suara, teka apa dongkangnya? Berapa dapat? Berapa? Coba kalau udah patuh, kok, ini basang gedé patuh. Nah, tapi kalahan ya kayak kayak. Adi bisa. Yang kayak bensin 2 liter dia pengeluarannya di bagian. Adi bisa. Yang dia balik udah dua truk. Oh, tahu. Balik udah tahu sih. Di perempatan Kediri. Yo, masih wong pilkada sudah kita. Belum-belum kalau ngamah akhirnya. Tapi coba, coba ngigel ke Tabanan kona cetika itu juga. Apa takon? Asal bisa ngomong dia takon. Iraga ngajain di Unmas, apa takonan? Ilmu politik, ilmu teknik, teknik tempur, teknik suplir, teknik sipil, aja lengkap. Oh, bisa. Ini anak ayah lagi, ada takonan, ben ada ide. Apa takonan? Asal bisa ngorang. Lu ada balik makan di pasar. Kalau tidak, mau rapat siap. Gini, gini, gini. Saya mau. Orang gagal masih, Ben. Nggak mau gagal, itu kadus tuh. Kawan apa yang kada gagal? Iya. Eh, malah kamu ngigel, itu lakunya si Bang. Ulah katanya mau. Hah? Budi-budi skater nih ngigel pas ada nepukin. Sih gitu. Tapi yén ini gagal itu masuk akal. Karena ya ilmu politik lah, ilmu apa namanya, hukum lah. Ya, itu gagal ya. Filsafat agama. Filsafat kuat. Dia lontar pengayam-ayam, lontar usada, lontar cicing lah. Punya cicingnya bisa tahu bisa. Ah, yén ngomong lontar pengayam-ayam. Oh. Carane mekajen. Tolih kurenane pules. Yén kurenane pules nih ngelibeg ke tengawan. Iya, ngelibeg ke tengawan. Uling tengawan lebang siapin. Yén kurenane ngelibeg ke tengebot, uling tengebot lebang siapin. Yén kurenane makakep, uling beduhur hitungan siapin. Yén kurenane nengkaya, selesang celanane. Langsung taji ragane pasang. Mana lontar pengayam-ayam. Sekali dulu. Baru memang ada kalau kajak pengaruh ke taji ini. Tadi tengah kalangan ini medok. Aduh, tengah kalangan ini. Pangkalan licin le bang siap. Si jumah, jumah di medeme tolih patak. Ci sing taén melajahin lontar, cang nepukin lontar wadu tatu dija bakat cang. Dija bakat. Ini di gedung kecil. Oh, di Caran ngaé panak muani jak panak enduk. Iya, ini carane ngaé panak muani. Iya, ngaé panak muani ngelibeg. Jadi mengkena ngaé panak muani. Oh. Ane lu beten jang. Oh, ane lu beten jang. Ayo aku menek uli beduur. Debang meme. Adi menek uli beduur. Menek sih uli beten. Ya uli beduur kecil kawan aku ya. Itu kecepur ada ada bener. Ada. Konen pragat bunga jange. Menek uli beduur tuun. Oh, adi menek uli beduur. Menek uli beduur. Bener. Menek uli beduur. Bener. Iya, adi harus bisa di. Menek. Begitu uli beduur tuun. Oh, adi menek uli beten tuun sih, sing menek adane. Ane masa uli beduur menek. Bingung munyi cange bepragat. Menek kan nak uli beten mula menek. Uli menek begitu uli beduur tuun. Si soléh petang itu, Pak. Tadi petangé soléh, cai ané soléh. Bener berapa? Ini cai bungut geléléng, cai bungut taman apa sih nyambung? Ternyata api itu bungut geléléng. Penangannya gitu deh. Menék. Ngapa kok nih kebeki? Sing menék ini berdua. Memang di Tabanan menék uling beduur, menék Tabanan yo. Kau uling beduur menék. Di Tabanan uling beduur menék. Sing jani kayak memperjelas. Iya. Menék yén suba di beduur. Kan gitu nih, ada becebur. Ngoyong malu yén muli suba di beduur, nyén nuna. Mun baru uling beduur. Suba di beduur, nasi kanti beduur. Nah, kalau orang cang menék, baru menék di pelangkané, yén suba di beduur, sing di plaponé kan. Kéngkén nyai panak di plaponé. Né pelangkan, né taban, né pelangkan menék, begitu di beduur, tuun. Tuun. Ini dia pelih nih. Menék di suba beduur, kurang isis menék. Di suba di beduur. Oh, memang lén konsépnya. Si konsépé, icang nih. Sing, nah, ini mah memang lengkap ini konsép, maksud konsép itu konsép. Benar, gugurnya bungut nih. Nah, masih mau gagal gugu cang. Kan gagal kan? Bin sambung gagal. Menék, uli beduur, tuun, begitu. Gaé jak kurenané, yén ngaé panak muani nih. Magaé. Magaé, ya. Ayo tukang apa? Mulang pekelem jak mendem pedaging. Aku tengok, aku tengok, aku tengok, aku tengok, aku tengok, aku tengok. Oh, kayak linu. Sing nelan, wé, lontar, ini, sama sutran, ini. Kodak, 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 kodak. Pesu, pesu, geli pegang, kurenané ketenalan. Kodak, kodak, kalian kurenan pesu. Pesu. Maksudnya pesu, pesu yang kamari. Cai ngelah kurenan. Cai ngelah. Cang nyobakin. Bang, contoh, Pak, cai ngerti, legen namanya dulu berdua. Aduh, ci nyobakin. Meni sing ngerti-ngerti tuh. Bener, Pak, ini potongannya cara belonotan tuh. Memang potongan patuh. Eh, kéné kurenan. Nah, dah, dah. Aduh, kurenan anaknya mau contoh, ci sing lah kurenan. Meni ngajak, cang aja perlu contoh. Cang kan perlu nawang. Meni ahliangi pada kurenan cang ini. Kan nawang. Lu muda kurenan. Mun alu-alu percaya kali. Iya, kalau Anda ingin mendapatkan pengetahuan, jangan gampang-gampang begitu. Jangan hanya teori. Jangan hanya teori, praktek. Aduh nih, Bang. Aduh, jangan nyiksa ke. Itu banget, Cang. Bisa silaturahmi giginé. Bisa gigi cang isin nih nganggo. Menék, kosak, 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 kosak. Di bawah pesuné. Oh. Begitu kelipegang, kurenané ketengawan. Kelipegang ketengawan. Ketengawan kanti sakit neteh lengan ini. Oh, pang kanti sakit. Pang kanti sakit begitu aliran sperma akan ke kanan. Muani dekat. Ané muani ngajeng B. Oh. Ané luh ngajeng jukut. Ané muani ngajeng B, ané luh ngajeng jukut. Jukut. Ané muani kurenané jukut deh, Bang. Mesti berapa kan ini? Saya konden nyoba aku petel deh. Oh, kurenané masih jukut dan Bang Irang. Gini, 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 sing percaya, ada yang ikut undangan, cang di nyoba tuh. Mari, sing ngagetan cai nak bajang bakat. Cai bo cobakin bo beli, sing bang contoh bo petel. Nah, guna cai ini kan cobakin lagi. Betakon bo jam berapa, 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 berapa. Acaranya mesti ini. Mau melatih mari nih, mau pegang ketengawan. Ketengawan, ané luh ngajeng jukut, ané muani ngajeng B. Oh. Coba gén setiap berhubungan begitu, jek muani mana? Masalah ajeng-ajengan aman. Ini ramane gampang resep nih. Pamane, pamane. Tadi? Ben 60 tahun sih ngalah-ngalah keturunan. Ah, ini caranya. Saat awalnya beli bakal kekenawan masalah ini. Ayo kan masalahnya. Ramane seduringan asli. Kene beli bakal kekenawan tadi. Itu ketuang, jepot amone. Jek beli bakal lain. Kene kan jalan beli bakal pernah kepek. Ané kepek, ané luh apa ané muani? Ané muani seduringan kanan, ané luh seduringan kiri. Nah, ini carane, ané muani bang milih gelah pisagune, ané nyidang beli bekang. Ini ya, ben 6 bulan model dia nya. Si pragat-pragat panak ini. Iya, kita juga geleleng, yo. Sing tumben cang itu ngajak. Ente ajak dua. Awaknya masih tumben kan kita ajak. Cingap. Be anak be biasa be alai. Eh, cing, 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 mangku nih, cing. Mangku cai-cai, cai. Oh, mangku. Kok ini si cai mau mangku? Itu ngawak ngomong cai bin kuda umur sisi aja cang. Bin 18 tahun, memen cai ini cang mitrain juga. Oh, malu, malu, malu. Selisih umurnya beda. Beda 18 tahun. Mémén cangé. Macai-cai mai benehné mauak mai. Mauak benehné tu macai mai mémé jadi cang mitrain. Oh, pantes cang kéné bawané. Nah, tu karena gelibekan tengah awang ketemu. Oh, betul. Makanya rajin-rajinlah Anda mamitra, karena dalam sastra disebutkan nurun mamitra mangluyaken sih kang adanaya, tidak ada sahabat yang paling setia selain ilmu pengetahuan. Wajar. Iya, memang. Makanya nyidang ngalih mitra tu besik dua. Man? Kenapa nak uyut di TV ni? Kenapa? Dah dua ngelah mitra, telu ngelah mitra, pasti uyut. Dasa ngalih mitra, pang nyidang ke di Denpasar, dasa ngalih mitra, nyidang mitra, muka mitra 10. Eh, bangkén penyon perusahaan. Sing ada ngadep bangkén penyon, toko bangunan tu. Boleh, boleh mitra 10 ngadep bangkén penyon. Ini cai orang bangkén penyon. Bin mah cai-cai. Bin, bin nasi mitrain méméné. Bin mah cai-cai, kita mah cai. Kaget lagu bumu winda sih gitu, beli kata-kata ya. Eh, dia tuh kan ke Buleleng kok. Cang sing tumben, cang nak selesai. Selesai. Buleleng ini adalah kampung kelahiran. Bé, gumi tengah Buleleng. Tadi bisa. Ini ada gumi sedanjing. Apa tuh? Beratan. Beratan. Beratan ini. Cing lah gumi sudah pisah. Apa? Bungkulan. Cing lah gumi dadi angon loloh. Apa? Semuk. Cing lah, apa namanya, Mama Celeng ini dadi angon ujak. Apa? Banyu poh. Cing lah gumi dadi angon jukut. Apa? Abian tuung. Cing lah gumi dadi angon ngeleneng. Apa? Aja. Cing lah rumah sampi sudah mekuang. Apa? Kubu tambahan. Kucing. Cing lah gumi sing ani setiap hari rainan. Cang, cing lah gumi. Cing lah gumi dah. Cang mau takon, gue cai bukunang lah tuh. Si cing lah gumi angonnya setiap Idul Fitri hidup banget. Apa tuh? Bedugul. Cing lah gumi sing kain prima. Apa? Keberatan. Apa keberapa? Mesin kain prima. Keberatan. Keberatan. Nah, nah, gua, Riki masih lucu masih. Lah mau tawa, itu bukan ketelan. Tuh, cai nak gua nyetel aja. Dua macam naik panak ya, kau nih, cai. Itu sih setelan besar. Sih, tapi saya jujur nih, kadang sengapnya tadi mangku. Mah kita mau takon ya. Inggih. Yén jani cara omong sengapé yén perkembangan Bali itu kan mengikuti perkembangan zaman. Yén cara Bulelengé jani yén di Berata kan nu pajegané nu normal-normal. Oh. Yén mémén cangé belen di pajegané. Inggih. Sing angon buah. Apa? Yén paling betén sengap di Tabanan pajegané paling betén apa misi? Paling betén tanah. Masa pajegan jangin tanah? Di betén gumi ini paling betén apa? Paling betén apa? Tanah. Tanah. Makanya isin pajegan isin tanah. Apa? Ané maumbi soroh bangkuang, makanya madan pala bungkah, pala gantung, pala ramat, pala sari. Ané maumbi, ané mabuah, ané mapun, ané mabunga. Meh, mesti cocok ngomong gitu jadi. Gitu. Zaman elit jadi 2026 ngomong gitu, nduk orang. Paling betén? Paling betén Pokari jangan. Jangan. Sing bener duur-duurané Pokari. Sing, yén idang duur Pokari, yén duur Pokari, yén duur-duurané jangan Pokari, sing idang duur-duurané pipis jangan. Aduh, sing idang beli Pokari. Memang dua kan lucu, tapi sayangnya ia gagal jadi wakil bupati, no. Jadi wakil bupati itu hanya sebuah tujuan kecil. Tujuan kita yang besar adalah menjadi umat yang bisa menunjukkan kreativitas di depan. Bondres ini kan bagian kecil daripada Mahasaraswati, karena Mahasaraswati bagian tugasnya besar adalah mendidik dan membina bagaimana generasi-generasi di Buleleng itu bisa sekolah. Ané sing idang masuk, pang idang masuk di Mahasaraswati, beasiswa urusan. Beasiswa ada. Menceritai misalnya pang idang nih ajak kija-kija, yang ibu nih ajak aku kija-kija. Juga ada gunung di Pulaki, ngerak gitu. Ada bangkéné baru. Terkena bangké sing lah gaé itu. Kemudian ini pas odalan mati. Mana ya pas odalan ya luwung linderang ajak nyaman ya. Tuh, gua nama kali jadi lagi hidupnya melajah melinder, mani kaget subuh mati, linderangnya sing uyang-uyangan. Hah? Mekelin ya, cuma masih ngutah. Masih utah-utah. Mekel-mekel aja kali bingung jangan. Sing nak memang. Eh, tapi nak. Sut, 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 sut. Sing. Pasti pedih kan? Pasti kapok yang kayak. Iya, cai sing kapok, hidup jangan pernah kapok. Kalau Anda kapok melakukan sesuatu, lebih baik jangan Anda hidup karena lebih baik menjadi orang gagal daripada tidak pernah mencoba sama sekali. Lebih baik menjadi orang bangsat daripada menjadi orang munafik. Lebih baik gagal, yang penting sing menang. Lebih baik jelek tapi laku daripada bagus sing payu-payu. Mari kita nganten itu. Sing mara nganten, anak besurvei membuktikan. Engkén? Begini potongan berik ini tuh apa menang-menangnya jakurnane. Tinggal tulang pembalut kentut gini. Ini ngapain di sini ini jelas ada tongos ini kan keramu nih. Weh, mau gelusan di Singapura, oh nak iya moko. Ini gini berak sih perlu ngapain nang teflon apa? Ada cicang tahu. Saja nu berak ini tuh jemur di asalnya depan lu. Saja tuh kuali ané misi kéné, ané sing misi nak onyo ngelah tugas. Oh, oke. Cang koné jelék nak hidup. Nak hidup. Pada cara kéné coba ini baris. Tuh. Ada né bagus, oh, ada né jelék, ada né jelék, ada né jelékan. Yang luar, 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 luar. Oh, nah, jadi nih. Ada ané bagus, oh, ada ané bagusan, oh, ada ané bagus saja. Nah, itu ada ané. Nggak mau ngelah porsi. Bu ngelah porsi masing-masing. Saya nggak di sini. Jadi mic ini mati. Cek, cek, mari, mari. Mari kene cara kuli rumah sakit apa katanya? Dulu, dulu, jelek, jelek, kene bocah. Kami ke puskesmas nih, Mi. Cara kamu oksigen, oke, katanya. Si tumben nganggon mic ini. Sama si tumben aja. Cara di pilot asalnya, no. Dan tumben aja kemai, kok tumben ada odalan tepuk gini, oh. Iya, sih, ya, tumben, nak memang maro odalan. Si odalannya tumben. Oh, maro. Sengap tumben main. Sengap tumben main. Yang hujanan tumben busan di gitu. Iya. Sing nggak mau bilik, nggak mau bilik, sing hujanan. Sing kan ngerobok hujan ini kan? Sing ngerobok hujan. Mana? Hujannya ngerobok iya. Oh, iya. Oh, iya, ada nang ngerobok hujan. Nang ngerobok banjir, mari. Iya, nak hujan tuh nerobos. Oh, jadi nang ngerobok. Tapi nak kene soalnya hujannya sing misi paket, aku sing ngidang bales. Nah, hujannya sing misi paket, sing ngidang bales, hanya gerimis-gerimis gitu. Dia tawang, Maha Saraswati akan ngayah mai kane madan di beratan. Janganlah lalu dibuatkan menjadi berat suasana itu. Biarkan hujan hanya gerimis mengundang. Karena apa? Hujan adalah sebuah pertanda menyatukan antara alam semesta dengan akasa. Oh, gitu. Bapa akasa, ibu pertiwi, i bapa beduur, i mémé betén. Atepang iyéh. Oh iya, atepang. Oh iya. Ya boleh kamar. Oh iya. Nah, iya, simbolisasi itu kan kita pertemuan Bapa Akasa kelawan Ibu Pertiwi jadi hujan. Iya, di sisi nak hujan, hujan, hujan. Jadi kena hujan. Aduh, tuh. Patut bener dia nak itu omongannya. Men anak iraga yén sing ada hambatan, halangan, sing iraga nyidang hidup. Oh, saya. Nak perlu proses. Perlu proses. Makanya cerita nak matuna, kenapa cang ngajakin jenis ceriki ané-ané truna-truna kuliah sekenang. Kenapa? Pang sing iraga cara nak bidan, cenik-cenik matunangan. Eh, itu cinta monyet ada. Ada cinta monyet? Mana cara bojog, nepukin cewek. Ya, cara bojog, nepuk cewek. Pik. Cinta monyet. Mirip cara bojog. Asal bu umurnya 18, 20-an, cinta monyet. Cinta monyet. Cinta monyet. Dia nyak masuk kuliah, baru mulai cinta dangap-dangap. Enggak. Perplek, ogar, ogar, ogar. Baru mulai umur oh, kuliah tuh. Kuliah tuh, pemikiran tamat kuliah, masih kita oke. Oh, gitu. Beda-beda. Bangpok. Bangpok. Terakhir, mari cinta perangko. Apa tuh? Sekali nempel, susah untuk dilepaskan. Makanya ketika Anda sudah memutuskan untuk berkeluarga, tidak memiliki ilmu pengetahuan, di sana baru Anda akan menyesal. Makanya cara hidup itu, cara jani itu, ané ketemu-ketemu kéné pasti mapunduh nih. Mapunduh ané truna-truna, ané tua-tua, mapunduh tua-tua. Ané PKK, ABG, ABG, mapunduh ABG, ABG. Betul punya nasib itu, ngobrol, "Eh, gimana, Ke? Kapan, Ke, pulang?" "Aku nggak pernah pulang, anjir." ABG. Ya, gua ané tua-tua, lén satu ané. Duduknya lén. Ija nganten. Kuda panaké, ané tua-tua, yén ané umur 50-an, lén. Lansia. Ija jani, kuda asam uraté. Oh, penyakit. Penyakit asal umur 70, ih, kuda lah cucu. Oh. Cucu lah, mana? Cucu asal umur 90, kuda timpalin hidup. Oh, timpalin apa, mana? Yén umur 100, menurut umur 100 ketemu. Ketemu. Ini pun. Adi kan bocor lah kita. Anak pikun. Ngomong cepok cinyén. Cinyén. Makanya hidupnya kita ada pengantin baru, ketemu dengan pengantin baru. Nah. Satuannya seputaran pengantin. Pengantin. Patuh masih neng nganten, undangan bareng-bareng, pakaiannya couple. Oh, couple. Wih, jangan pukul di media sosial, pakaian couple, seragam, saput, aja selendangan itu, patuh. Oh. Nah, itu postingan. Oh. Tiang demen Nah. nampingin beli, nyayangin beli, sebilang wai. Adi panden. Bagian 10 tahun, Bu. Laki. Hayam bungut, hayam bungut kurnane meterik gitu. Lacur. Adi aja gitu. Nah, gitu, nah, makanya cobakin nanti. Adi manten coba-coba. Yén sing gitu, sing nawang perjalanan Sing nawang asane nganten. Oh. Jani nganten harus liu lah. Eh, aku apa? Lolot tuh. Aduh, lolot. Mereka. Oh, kai ci gelar-gelur di waktu. Ones. Mungkin gelar-gelur itu kak. Iya, iya, iya. Seri yang berbahagia kita saksikan inilah cosplay pakaian Rangda. Rangda setengah matang. Yang dibawakan oleh Bapak Rektor Universitas Mahasaraswati dan akan memberikan kuliah umum kepada liak-liak semua. Men rektornya memakai Rangda, ini sih liak aja. Kayak dagang urutan, depo pegerendet, ngapa sosis tuh. Ini. Jani Gusti Patih rauhne nak asal bawa ngelur, tua ngelur. Adine Bu Gusti Patih, bu sing tahan nyaluk pakaian uling jam 10. Kan gawe gitu, kan. Jadi, oh, lemah, bumi ini tahu banget, kan? Orang bumi ini semangat. Lu pedang nih. Nah, kenapa Calonarang itu misi punyang gedang? Kenapa? Karena simbol jukut. Aduh, halo-halo gitu. Tapi memang sih mau lah, ibu anak rumah. Titiang parekan Palungguh Gusti Patih sampun sayaga. Nangkil riki duaning wenten kabrebohan kali mangkin damuh pakulun Paduka Betara, memon beten punyan celaki. Celaka! Berapa dapat? Berapa dapat? Dong telah, apa orang sini tuh? Nah, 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 busuk, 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 batu. Tegak, tegak, ibu, tegak. Ih, dong sing tingalin aku tegak. Amat butan pakai itu. Di tengah. Lu pesuang, ibadah pesuang. Oh, nani. Maaf ya. Inggih, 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 medal Palungguh Ratu Kriana Patih Baskara Maguna. Oh, panarwos ngerangsuk gunang raja. Uli sampun ngerangsuk busana keprabon. Oh, materi kang pertiwi. Wapah ijo payu kelawan. Magejeran kadi rasa jagat tigane purwa kelawan. Wah, pertiwi apah ijo payu akas lintang renggana. Kateka tekeng surya candra. Caraka. Cicing. Jelema da kesan di WC. Wah, cebok. Sayaga, sayaga, boleh kan? Titiang sampun sayaga sareng nyaman titiange puniki gagal siki dan nganten. Sok, saneng. Wah, barang ngasih. Semenjak kena suraran lampu. Aja sini dia itu. Berapa dapat? Berapa dapat? Apa dapat itu? Kita berempat, kita berempat. Apa, Pak? Seperempat, seperempat. Yes! Aduh, aduh. Potongan ki cara genset. Drum sing misi. Mula dibantu kan, cai asal ngomong sing maan suara bener apa gagal kan. Dia mau kejang pecik-pecik. Jadi dia runguang, patih runguang. Ayo. Eh, berjalan, berjalan, baru pada berangkat tuh. Ulang, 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 ulang. Oh, bo, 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 hidup, hidup. Kepin dong, pecik. Bo, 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 bedih, bedih. Awak ngawak matur tatih, tatih. Dané Gusti Patih. Dané Gusti Patih. Siap. Penuh Bang X. Oh iya, dia tadi gede, Bang. Ada sautin. Iya, tinggal mati. Udah, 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 udah. Dok, itu. Dok. Sekat, sekat. Rangda jangan ngintip. Rangda ngintip sama. Eh, kita malu konten kamar, eh. Dia kira di TPS dong, Pak, ya. Ya. Mau pesan apa nomor? Iki anu. Mau kuni bos makelu. Oh. Men yén ke Bandung. Kéngkén masalah dia makelu, ya, aku mau lepas susah ada nyén, sana nak orang itu, sana. Yén sing alio Saraswati nih, Ben. Aja anak. Bagus, semakin lama kita bisa menghibur, semakin puas masyarakat, sehingga masyarakat merasakan bagaimana manfaat dari pertunjukan Universitas Masyarakat. Betul, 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 betul. Bila perlu kan kuping mani dini laku sing lagaé. Oh, cai sing lagaé, cak mani masuk. Eh, cai dén masuk, cang dua aja aku. Hah? Lah, betul sing aja. Duh, bang kampus sing buka kunciné cang apa? Sing apa kunciné? Ah, lebih sini ke jenguk gitu. Iya, betul, Dek. Ya, sini, sini, sini. Eh, kelamaan ada, Bang, kena, dia mulai, mulai, mulai. Kayaknya boleh. Di dia, di dia. Eh, tinggalin, tinggalin, Pak. Gelong, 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 sira ri, waduh. Sampun, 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 sampun. Loh, waduh, cendane ngono. Ring dija rerang titiang kawibawan Palungguh Gusti Patih yén kadi asapuniki. Kok harus misi gitu? Iya, simbol Saraswati. Tuan baru ada di tengah samudra. Kaya siapa di tuan tu? Yan ring tengahing samudra pangadeg Ida Hyang Baruna, kadi linggih Sang Hyang Baruna. Awibawa. Mirip sing taén ketemu. Sing taén tepung Hyang Baruna. Ini tepung sing anyudang iban. Ane luwet-luwet aku nang yén ring kampus Maha Saraswati, kadi yén bisa mesaut. Yén di kampus Maha Saraswati, ragan sira Rektor Universitas Maha Saraswati, Iya Gusti Lanang Prabawa. Awibawa. Prabawa. Prabawa. Lanang Prabawa, Lanang Prabawa. Aduh, kita kayak sahabat. Prabawa dan rektor. Masa Lanang Prabawa dah dia. Lanang Prabawa, kamu jahat. Tadi gitu. Iya, kamu salah, anjir. Mau kamu kumismu lepas. Ah, cepat, cepat. Ada kayak cai milu banjir. Ini patih lengeh. Sekarang. Cai nanti sekarang. Kalau ada daripada pecat zaman ini. Nggih, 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 nggih. Terus, terus. Lampaking Srenapati. Tuan. Yén di alasé cara Yén di alasé. Yén di alas, alas, alas angker, alas angker. Ini lah. Si carukné bapakné. Kamu sama. Aduh, itu kebo saya mampu. Tuh. Ya. Yén di alas lagi, bro. Wah, yén titiang rerehang saya Gusti Patih ring tengahing alasé. Oh. Dapat, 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 dapat ini. Wah, sing gitu. Mana kan? Yén ring tengahing wana kadi pangadeg Ida Hyang Mrega Raja. Berapa dapat, berapa dapat? Maluan nih, maluan, men, sing berapa dapat? Nah. Ya. Yes. Ya. Ya. Bang sing alang lemah bumi. Bangun ciat lu. Ngiring ngelah masolah. Oh, ngiring masolah itu. Oh. Ngiring, ngiring, ngiring. Pangéngalan balik ke Batu. Kéné pada dipati pas mokoh kelipak, kelipak. Cara ngelipekang kurenan mah. Cara ngelipekang kéné matampah di galungané. Kangin kau. Eh, Mangku. Eh. Mangku. Nyén orang ci Mangku? Iya. Mangku ci. Wah, dia Mangku masih. Lah, Mangku apa ya? Pelakiran. Boneka apa sih? Boneka masih. Yang mana balik ke Badung? Asik. Kau milu ke Badung? Hai, di sini. Pas kelas nih ya. Ya, kan nggak jalan. Kuman, asal kurang anaknya kuman. Oh, aja tuh, oh, aja tuh, oh, aja tuh, aja tuh. Wah, bubun, bubun. Aduh, bubun. Adi kikir patihé amonnya. Berapa patih sang duwina? Nah, matakon, aja doh, aja doh, aja doh. Sautané? Ora enaké sautané apa? Aduh, kewek saja. Sekarang dosen, Cina yang oren. Ini dosen biji ciang sih. Oh, aja doh, aja doh, aja doh. Oh, oh, oh. Eh, pada sih, pada, pada. Oh, oh. Oh, aja doh, aja doh. Oh, terus sautané tuh. Maseduran doh, maseduran doh. Bener. Aduh, bener. Maseduran doh, maseduran doh. Aja doh. Maseduran doh. Oh, aja doh. Maseduran doh. Ini siapa? Sorry, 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 sorry. Aku bilang, aku bilang. Aduh, ya ampun. Anak kerauhan mandiri ya, dah. Lah, melukat. Tadi tuh kaki mau palu, tidak dua kali. Tidak dua menggarangin batis, itu. Tadi batis menggarangin. Oh, itu sedang. Oh, jangan. Ganggang itu, ganggang. Jelasang nak itu, mungkin pekan itu, kelibak-kelibak, bertai di kote aja. Saya tak punya aja, ya, iya, si tawang unduk. Nah, nah, nah. Si, si. Waduh! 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 Aku sadar. Lewat tas lu, mana bisa galon punya pikir. Ada, ayo, bisa kali sadar atau? Balik celana aja, Sot. Iya, pakai aja. Waduh. Durando. Waduh, semau. Duran semau. Waduh, kulon, waduh, kulon, waduh, kulon. Lele, lele, lele. Kulon ada. Oke, lagi bentar. Aku hilang, aku hilang. Oh, aduh. Peteng-peteng sing noto le dan kong. Lila, lila, nang wiweka. Aduh, serakanku kita. Titiang, titiang parekan Palungguh Gusti sareng tetiga. Tiang apa? Siri tuan tu tumedun kayu. Nah, medal ning Palungguh Ratu katangkilin sareng titiang parekan menawi wénten tel pawetana durus tibakang. Wapan gar gitu rituasi ritual. Sané ngawinang liang pikayun Palungguh Gusti. Wapan sira rituatu. Wadah nadi aling-aling kabéh cak-cakan. Sing jadelé. Nggih, to. Ulian dané kagugu. Oh. Mamatih dadi pangabih linggih dini di jagat. Kéwala caraka. Sapunapi, sapunapi, sapunapi. Marwatni kanang jagat, wana kasinengguh dua bini. Di guminé sing dadi palas kénané madan dua bini. Nah. Wana sukanya, wana kanang. Ada liang matimpal sebet. Sukanya sampun sinari tuan tu. Mangké anu kanang tu. Iya nunduk liang itu suba tawang. Betawan. Panjak Kediriné makejang gemah rimpah loh jinawi, kéwala sebet sané nyandang tuturan. Wanawa kita sampun paura. Indik daging napi dados suniayang titiang. Ras sira, yayin kupati-pati. Pamekas harin idané ané nyandang satuang inget ci. Nggih to. Suryana Patih Madri. Oh, kéngkén Patih Madri. Punapi dané Gusti Patih? Sira yayin kupatih Madri. Ras tu. Wangkotaken kawisayan sira wanita. Dané Kriana Patih kasor ngarepin kawisayan Walunata. Patih kalah, patuh ya nasib terencak. Wala caraka. Oh, nggih. Wapan sira rituanta menati aling-aling. Kabéh wicak jagat. Nah, adané lantas dané dini dadi pangabih linggih aling-aling macan gading Kediri. Kaya tiki sira rituanta, wipraya jumujug jagat dirah. Nah, nah, kaki jani. Alih jani, alih. Ke jagat dirah, lagi. Yén sampun kadi asapunika, tetuwuhaken api. Wipraya makotaken kawisayan sira Walunata. Tuh, mula kal ngempur kawisayan Walunata. Wapan agung dosa kurang patih, bukan? Gedénan pelih kén aji nangkiang, Yul. Iya, to ngelarang aja anaké 12 pinerang. Wah, mati-mati, wah, kampus. Nyénaké sing nawang. Sri Walunata ngelarang desti teluh ngelarang jana ngematiang anak sing lah pelih. Mangké? Ya. Oh, tangi kita. Oh, polis lapor itu. Oh, ini kematian. Segera. Répot ja majalan misi melinder, kita kali jadi itu. Langsung lepas, demen aja répot. Lari naik undang deh kalah, udah kurang minyak. Ini benasib. ngigel ajak senior sing bau bener. Di senior sing milu nak penyanyi Bali ya. Ajak senior bener. Senior bener. Mana iya ngoré ngeliner. Nah, nah, nah. Celikan. Nah, oke, Bo. Orang gila. Ya. Wana katon para panjak nuduk don gedang. Pang sing beling. Oh, pang sing beling. Menawa kerja bakti. Kerja bakti. Menawa kerja bakti. Mangkin sampun dija niki. Dija niki. Sampun parab maruan di kana ngancak saji kira-kira. Tawang pura dalem diri to. Ngancak saji. Ceritane kene dia. Enggal iki bediran. Oh, nah, nah, punya kita satuannya satuan anak. Halo, halo, gitu. Aduh. Jangan atuh menentu. Belum ada satu. Enggal, enggal, ini enggal. Suara dia. Iya. Ya. Wamé tang seloro. Eh, sing cek malu. Oh, boleh nyampur ya, Pak Enggal. Cek malu nyampur, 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 ini malu ngatur. Wah, anjing sira Sang Hyang Tiga Sakti, Sang Hyang Tiga Wisesa, muncul kali orang pada wali kedua, kedua, lepas itu dia. Sadar-sadar aku, no. Walu naga. Eh, walu naga anaké buka déwa. Oke, tanah, tanah, lalat dia. Ini jani asané, asané jani. Ayo, niki sira Taskara Maguna dateng niki, niki. Né kriana Taskara Maguna teka di cacapan umah déwané. Leparaya mancut urip. Wah, kula lakar mancut urip nyainé jani. Kelip-kelip lampuné. Kira kabéh digigit. Stroke banget. Soak sali. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Mangda nénten jangjang pamargin Palungguh Ratu duaning mesep kalintang matur kamu. Alon-alon ring margi, alon-alon. Becikang, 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 mangkin mesep kalintang matur kamu. Sri Walunata nglarang desi telu halang janda. Momat. Wéh, waduh, jelema teka misi kepupungan. Nuak tang Apakah sira yang ibu tatkala sira? Menawa apa sih yang ibu? Apa mirip pelih tiangé? Walunata peringatka. Eh, Walunata, Nyai. Waduh, tanya kita kelawan sira Baskara Mangkunegara. Jeg mabalik matakon waké kén Baskara Mangkuna kéto. Apa sing salta? Jeg apa bé mirip nakonang pelih nyainé? Wah, bek-bek akan ditalingan tu Baskara. Nah, jani dingeh-dingeh béng-béngang kuping nyainé jani. Waya teki sira Baskara Mangkuna para warah-warah. Nah, né Baskara Mangkuna teka jani ka gumin nyainé jani kar ngamet angkihan nyainé jani. Agung dosa kurang pati kuwi kan. Wah, jeg liusan nyai ngelah dosa idup di guminé jani. Itu mati-mati wong tanpa dosa. Nyai ngematiang anak, anaké sing ngelah dosa. Itu juga ngerubeda marwah di kandang jagat Kediri. Nyai masih ngerubeda di jagat Kediri Raja. Iya, to sing salta begitu pura. Nah, to jadi pelih nyainé dong bang tawang nyai. Menawa kita di bioreng mungkin itu. Mirip sat cai kén ada ketatuan gumi. Ada madan dua pinida. Lemah peteng, jiwa tengah, urusa pradana, dharma wicana. Cetana, acetana, lemah, peteng, pertiwi, akasa, purusa, pradana, jangkep di guminé bang tawang. Itu ngaretan dharma satu. Kemarin kéné, diastun-nya cai nigtig tangkah nglarang kadiatmikan, kéwala dong sah. Cai nglarang Dharma Sadu, waké nglarang Dharma Weci. Makaning wong nyuruh hidup dari buka beliau. Wenang rina dan jagat, maka sedana hidup lagi. Apa sing sareng lo? Mapan waké nglarang panugrahan Ida Hyang Betari Durga. Kasupat dening Déwa Betari Durga. Man panugrahan Ida wenang mula amati amajahaken apan rwa bineda sama-sama tujuan ia nyujur kasunyatan. Patuh ngalih ané madan swargan. Jadi kéngkén. Eh, Walunata boya kan ke? Eh, Walunata, Nyai. Masih nengokan rwa bineda begitu. Ajak ben nyatuang rwa bineda ben isi. Wah, bener kaya sujak tu ada rwa bineda baru ada di kandang jagat. Nah, jak mula beneh omong Nyainé busan ada rwa bineda di jagat guminé. Oh, citana kelawan citana Dharma Weci kelawan kanang Dharma Sadu. Ada Dharma Weci kelawaning Dharma Sadu. Ya, ya, tiki sira Baskara Mangkuna. Ngelarakan kanang Dharma Sadu. Kita ngelarakan kanang Dharma Weci. Nah, nek dai Baskara Mangkuna nglarekang ané madan Dharma Sadu, Nyai nglarekang ané madan Dharma Weci. Kéwala sing sal paripolahnya. Kéwala pelih majalan Nyainé jani. Menawa kita paura. Wana triwenang kok kita enak. Nah, mapan Nyai ngusak ada telu ané dadi Nyai amah. Yonana wong cilik aja tangis marwana di kandang tengahing sétra kandang. Yén ada nak cerik ngeling di tengahing sétra kandang mayuné. Wenang kok kita nadah. Nah, to dadi to Nyai amah. Yonana wong. Wal paka guru. Kon nganutin asta kosala kosali bumi ngwangunin wangunan. Nah, iya. Nang kok kita nadah. Yén ada nak alpaka guru ngwangun wangunan sing nganutin ané madan asta kosala kosali, dadi to Nyai amah. Kon anu wong. Kon rumengat ring agama. Kon rumengat ring hidup. Wenang kok kita nadah. Ada jelema ané sing inget tekéning agama to dadi to Nyai amah. Kéwala kita mati-mati wong tanpa dosa. Kéwala Nyai ngematiang anak ané sing ngelah dosa, Nyai matiang né. Aku lagi tunggu. Doliunan satu. Sampun pokok kamu sesata. Mai, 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 papa tuan kata. Hah? Yén mula saja empat bapaknya ini lan sambungan katu dédé nang. Tuan kata lah, pada cedokakan kamu saja. Yang ibanti tongos. Mabyar, mabyar, apiné mabyar, apiné mabyar, itu ngumpul kan.